Şimdi size geçen sene yaptığım doğal antibiyotik tarifini anlatacağım. Şimdi yine çocuklar hasta ve onlar için yapıyorum. Bu taze zencefil, şu orijinali. Bunu soydum. Şöyle ince ince dilimliyoruz. Bayağı ince ince olsa daha iyi olur. Şöyle hepsini hazırlayacağım. Şöyle ince ince doğradım çoğunu. Bunlar da limon. Şöyle bir limonu ince ince doğruyoruz. Sonra kavanozumuzu alacağız. Şunu en alta koyayım. Kenarlarına da şunları böyle dizeceğiz. Ortasına da zencefili koyacağız. Ve bal dolduracağız. Balımız da burada. Doğal bal. Şarkısı da var. Zencefil, limon kabuğu diye. Hakikaten iyi geliyor. Bu yetişkinler de kullanabilir. Ben de içiyordum. Ayrıca hasta olmadan da içebilirsiniz. İlla hasta olmayı beklemek gerekmiyor. Böyle kapladım. Şimdi içine bu zencefilleri dolduracağım. Taze zencefillerimi. Bunun bir ölçüsü yok. Yani az limon kabuğu, çok zencefil olduğu falan önemli değil. Önemli olan bal, zencefil ve limonu tüketebilmek. Bu dolapta bir ay kadar kalabiliyor. Hatta kaldıkça da özümseniyor. Tadına bir bozulma falan olmuyor. Zaten bal bozulmaz biliyorsunuz. Dolapta bir ay saklayabilirsiniz. Her gün bir kaşık çocuklara verebilirsiniz. Böyle doldurduk. Şimdi balı dökeceğim. Ne kadar bal alırsa koyacağım. Öyle her tarafına yaymaya gerek yok. Zaten bu balla zencefil sulanacaklar. Bütün kavanoza yayılacak, merak etmeyin. Tadı çok güzel değil. Çocuklar sevmeyebilir. Ama ilaç gibi bir kaşık bir şekilde kandırıp veriyorum ben. Çok da kötü değil ama hani çocukların tercih edeceği kadar güzel değil. Şimdi kapağını kapatacağım ve buzdolabında bekleteceğim. Yarından itibaren de çocuklara vereceğim. Mutlaka deneyin, faydasını görürsünüz. Ben yapan herkesten çok memnun kaldığını duydum. Ben de geçen sene yaptım. Bu sene de dolabımdan eksik etmeyeceğim. Benim çocuklarım çünkü alerjik ve sürekli hastalar. Özellikle ikisi de kreşe de gittiği için. Değil mi Aras? Evet. Kapağını kapatıyorum ve dolaba koyacağım. Şimdi bu her tarafa inecek bal ve sulanacak. Lütfen videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şifalı günler.